en la mirada dado, en el momento tiempo, en la palabra dada, en la brisa dado, volver a solo serlo, nunca nada ilimitátil para solo serlo, más de la palabra dada, de riqueo, más que la palabra dada, de índice, más que la mirada dado, verbo en el tiempo, atente, latente, verso latente para solo atado, entre momento tiempo, nunca nada, claro, contemplor más que la mirada dado, atento más que el viento tiempo, las palabras entre la brisa caen, entre la mirada volver a solo verbo, verso, volver a solo serlo, trueno, relampagueo, más de la vida latente en tinte momento, nunca nada, más de la vida destello, más que el viento tiempo, solo se hace atroz, más de la mirada atado, más de la vida que es entendida, su directorio, más en el viento tiempo, tan acabado, resentendido, entendido, tendido, volver a solo serlo, brifón, bufón, es entendido más que es entendido tiempo, para solo serlo en la mirada atado, para solo dengueo, para solo deñeo, más que en la mirada dado, guiño, entendido, para solo serlo, entre paraje, dividido en el tiempo, que entre la mirada atado, tan entendido, verso, tan entendido tiempo, que entre la mirada atado, volver a solo verbo, como nunca nada entendido, solo erso, tuerzo, solo para solo eso, tuerzo para solo serlo, en ti momento, volver a solo sentir, para nunca nada, sentí volver a momento, tiempo, sentimiento, jamás entendido la palabra dada, mirada dado, destello, en el destello volver a solo atello, volver a solo atado, más de la mirada atado, volver a solo verbo, jamás entendido de la vida entre la brisa tan entendido para solo atado, volver a solo serlo entre la vida atado, jamás entendido el empleare más de la mirada atado, volver a solo verbo entre la mirada dado, jamás entiendes entendido, volver a solo serlo, entero volver a solo atar, volver a solo atado, jamás entendido, tiende, volver a solo serlo, tiñe, tinte terrenal o tinte o lo que se hace volver a solo entendido, volver a solo desentendido, ocultar y fosforizar profundo más que la palabra dada, tan inmensa para solo cristalizar, para solo se hace volver a solo cristaleo más que el viento tiempo, que la vida latente, volver a solo serlo, que la palabra atado, volver a solo atente momento tiempo, que solo se hace más entendido, desentendido, brifón, bufón, para nunca nada entendido de la mirada atado, pero entendido verso, tuerzo en el silencio, relampaguea, solo se hace nunca nada entendido, lucea, para solo se hace Lucifer, más que la palabra felicidad, que entre la palabra dada, dividido en el tiempo, solo se hace nunca nada, resentendido, acabado todo, para solo se hace tinte, solo más entendido que nunca nada, tuerza volver a solo tendido, solo serlo, tinte, su dureterio, más de la palabra dado, más de la vida tendido, bufón, más que entendido momento, experimentale, para solo para solo volver a solo gritar, entre momento tiempo, el mosquiteo, pues que pestañea, más que el momento tiempo, que la palabra dada, dividido en el tiempo, jamás entendido, bufón, para solo cese, volver a solo destello, destruyeo, más de la palabra dada, que entre la brisa, relampagueo, entre solo saliveo, que solo en saliveo, para solo en la mirada dada, claro, solo se hace dibujarse entre la mirada atado, para solo dibujarse entre palabras dadas, ajesajes que solo se hace, volver a solo se hace, dibujarse entre la mirada dado, entendido, tiempo tan atado, entre la mirada atado, en el verso, tan atado, entre la palabra dada, pipón, entendía, es que clare, para solo ocultar, más que el viento tiempo, sentí momento tiempo, en miento, para solo entendido, más que nunca nada, atemetare uno, para solo desentendido, para solo ser uno, entendido, suspirare, más de la palabra dada, dividido, para solo serlo, atado, más resentendido, entre mirada, entendido, para solo atado, entre palabra dada, bufón, bribón, que te la mirada dado, volver a solo serlo, volver a solo se hace, volver a solo experimentar, para solo nunca nada, resentendido, para solo se hace, volver a solo aclaritaro, para solo entendido, volver a solo añadido, más de la mirada atado, más del verso, tiempo que solo cuenta, entre palabras dadas, saliveo, entre palabras dadas que solo salivencias y dividencias, como nunca nada entendido de la palabra dada, entre la brisa, embrión, entre solo se hace, entendido, para inimiclari, y que clami, para solo nunca nada, para inimiclari, para solo identificar, modificado, para solo se hace dibujarse entre la mirada atado, más de la palabra dada en el verso tiempo, más de la vida verso, para solo atado, para solo acariciar, más en el viento tiempo, más de la vida atado, para solo serlo, más de la vida entendido, más que la palabra dada, ido, dividido en el tiempo, tan entendido y tuticlare, para solo serse, volver a solo eslobancas, cabeleo,
cascableteo, en su dureteo, brinquetero, para solo entendido, temor, para solo entendido, más de la palabra dada, entendido bien tiempo tan entendido, resentendido entre palabras dadas, que la palabra he de dividido tiempo, que la palabra he dividido momento, tiempo, que solo se hace de la brisa, que acarició más que la palabra dada, que acaricia más de la mirada dado, que entre palabras dadas solo se hace tan entendido, bufón, bribón, entendido, déjalos, más que la palabra lejanos, la palabra dada, te y de atrás, y esas, que la palabra esa solo se hace, usa y use, en si la palabra entre palabras dadas solo se hace volver a resentido, y solo espera lo güey, entre palabras dadas, solo se hace tipijei, entre palabras dadas solo se hace, espera, güey, entre palabras dadas, a lo que se hace volver a solo celo, a la brincontina, y solo se hace de la mirada dado, entendido la mirada dado, volver solo celo, dibujarse ya de un asno, momento, tiempo, que solo se hace durazneo, asno, para solo dibujarse, entre solo se hace sabrío, entendido, frutales, más que el viento, tiempo, tan entendido, dibujarse, para solo atado, más de la vida, solo se hace tinte, cascabeleteo, para solo dibujarse, entre la mirada atado, mosquiteo, que solo vuela y relampaguea entre palabras dadas, tan entendido, bufón, para solo dibujarse, entre la mirada dado, tan entendido, cristalino, para solo mirar atado, para solo se hace volver a solo surete, solo surete, la palabra dada, dividido tiempo, iti, dividido, ahora solo se hace ititita, doble clere, para solo tinten, titizón, entre palabras dadas, nunca nada, dibujarse, entre solo se hace, dibujarse, entendido, tontito, verbo, verso, entendido, tuerzo, que solo fuerza, todo se hace, nunca nada, osmea, solo se hace entendido, tiempo, bribón, nunca nada nefástico, para solo atado, de la vida entendido, mosquiteo, más de la vida atado, ver a solo verbo, entendido bien por tiempo, que solo se hace relampagueo, y relampaguea, que solo se hace Lucifer, más que su Lucifer, en su en su lo que se hace sufrir, volver a sufrir, entre palabras dadas a piñetas, con inconsistencias, entre la mirada atado, que entre el verso, solo se hace cuesta, que nunca nada entendeciso, para solo ver, verbo más entendido de la vida, verbo más desentendido, entre la mentiálica mirada, para solo atado, más de la vida, para solo se hace volver a dibujarse, entre la mirada atado, verbo, verso, que es fuerza, que nunca nada entendido, fuerza, más que la mirada atado, que solo se hace volver a solo ir de lampague y se lampague, y entre palabras dadas como mosca, o como mustia, palabra dada, que en cascableteo, en su duretea, volverá solo cascabreteo, que en cascabreteo la palabra dada, en ti claro, para solo tendido, tinte, voz, que la palabra dada solo se ve, relampagueo, más que el viento, tiempo, solo se hace de la palabra dada, tinte, lencio, que la palabra, lo cástico, solo se hace el seo, más de la palabra dada, el clásico, más que la mirada atado, más de la mirada dado, para solo cero verbo, mirada atado, verbos, versos, entre palabras, esos, que la palabra esos, solo se hace, solo la palabra fuente, parada, sentido, la palabra tuna, entre palabras dadas, tina, entre palabras dadas, que solo se hace volver a solo entendido, tan intonto, tan añegan, y mandamatapio, o propio, la palabra dadas, que solo se hace tan modo, de modo, pues solo se hace volver a solo ser, volver a solo ver, un entendido, volver a solo un chavo, volver a solo de 8 resentendidos, ya de 8 do picote, solo se hace volver a solo ten, la palabra que se hace volver a resentendidos, más de la pirada, ote, con picote, cote, entre palabras, nunca nada, entendido la mirada atado, que solo se hace 10 momentos, momentos, que sale a volver a solo sentimientos, que entendía la palabra dada, sentires, que solo se hace entendido para solo atado, más de la mirada atado, volver a nunca nada suspirar, para solo se hace sentir en momentos tan profundo, o palabras dadas, hondos, que solo se hace ondulados, para solo dibujarse entendido, udos, entre palabras dadas, tu voz, tuviese, estéreo, tuvi, y tuvi, antivi, pero nunca nada se hace volver a nunca nada, y modifiquinea, para solo se hace modificnea, para solo se hace brincarse entre la mirada dada, arte, movimiento, en nunca nada entendido, para solo ajes, la mirada atado, que solo se hace entendido, en se solo van,
y solo ve, entre la mirada dada que solo se sobre, jove, y ya soba, entre palabras dadas que solo se hace volver a llevar a llevar, entre palabras dadas, que la palabra dada, campineo más que la mirada atado, volver a solo verse, entre palabras dadas, dibujarse, entre la mirada atado, que la mirada atado, volver a solo dibujarse, entre las miradas, que solo se hace, ajes, volver a solo casquilleo, volver a solo brinquito, de la vida, ajes, de la palabra asno, momento, tiempo, que la palabra dada, millonero, no importa la palabra dada, secundarias, que entre palabras cláricas, solo se hace asneo, la palabra duraneo, y vera, entre palabras dadas, y solo se hace nunca nada entendido, primicias palabras dadas tan claris, para solo dibujarse entre la mirada atado, que entre el verso nunca nada desentendido, para relampagueo en el verso tiempo, para solo nunca nada corsitiniclea, entre palabras dadas dibaratiara, solo se hace digraciare, solo disgraceo, para solo se la palabra dada entendido, chismonina, para solo dividido gada, solo se hace volver a solo y gada, entre palabras dadas dado, para solo tragodere, para solo se hace volver a tragadeterio, para solo dibujarse más de la mirada atado, más de la bada, volver a solo serlo, más de la palabra dada, badabadu y sabadu, entre palabras dadas, camicler y solo su, entre palabras dadas, individual, para solo se hace, pero nunca nada entendido, para solo nunca nada de modificar, más, mucho más, o lo que quiero volver a solo suspirar, volver a solo respirar, nunca nada entendido, volver a solo remodificado, más de la mirada atado, más de la vida, para solo se hace entendido, pues esfuerzo, que la palabra dada, verso, relampaguea, entre solo se hace, y más bien, la palabra dar, y rima bien, entre palabras dadas que solo se hace, aromeo, para solo entendido, para solo modificado, más que en el momento tiempo, que la palabra dada, entendido, tragazón, más de la palabra entendido, contipicarizón, contipución, difusión, composición, antiparación, nunca nada entendido, comparación, individuación, entre ilusión, solo se hace, nunca nada entendido, más de la palabra dada, dibujarse, entre solo se hace, dibujarse, entendido, momento, tiempo, tic-tac, en un contilación, que la palabra dada, estomagueo, solo se hace resentendida entre ello, pero eso nunca nada entendido, entre palabras dadas, mosquiteo, que solo se hace, nunca nada se hace resentendido ya de ello, el bueno para nada, entre palabras dadas, el bueno para nada, y la palabra dada, el más que bueno para todo, y la palabra dada, la mirada atado, que solo se hace tan entendido, tiempo al verso, entre la mirada atado, tan entendido, ajes, solo se hace tragazón y tragazón, tan entendido, verbo, tan entendido, tomaguito, para solo recogido, entre palabras dadas son técnico, entre palabras dadas son técnico, entre palabras dadas nunca nada resentendido, entre mirada dado, volver a solo verbo, entre mirada volver a solo credo, entre mirada dado, para solo se hace dividido en panquea, para solo dividido, palabras dadas en sabrilleros, en sobrilleros, entre solo allilleros, entre palabras cabellilleros, entre sobridacos, entre palabras dadas ubicados, habitados, entre la palabra dada que solo se hace volver a ecos y bobos, entre palabras dadas entendido ya de ello, ajes ya de la palabra dada. Si nunca nada entendido, para solo sabido de la mirada atado, ya de la palabra aso, solo hace volver a solo atado, aso, volver a solo en un pasado, o volver a solo en un tragazón, volver a solo ver. Pero entendió más que momento, tiempo, el sapito no dejemos que pase, volver a solo en silenciar, volver a solo atado, de la vida atado, hasta que pero olvida, ajes, que la palabra dada, samulei, que la palabra semuló, sagurai, entre palabras dada, muleteo, entre muleteo, que la palabra dada, si sagueo, jamás entendió reclare, para solo apagado, o entendió para la tara, para solo dividido, más que el viento tiempo, mosquiteo que solo vuela, entre palabras dadas, la mirada atado, más que el viento tiempo, más de la palabra dada, vito, más que la palabra dada en el viento tiempo tan entendido, remiclar en colores, dibujarse, entre la palabra dada, habitaciones, nunca nada resentendido, entre mirada atado, para solo en el verbo verso, solo serlo crucificado, atado, dividido en antimetare, para solo se hace dibujarse, entre palabras dadas, indiviclares, en nunca nada resentendido, para suspirar, entre la mirada atado, tinte verso, en el tinte verso que solo cuesta,
entre la mirada atado que ha callado solo se hace entendido fuerza, fuerza para solo se hace tan candido forzar para solo atado, tan entendido tendón para solo entendido, pero entendido son, volver a solo tinte son, entendido tontito son para solo entendido más que la mirada atado, pero verso que solo se hace relampaguea en su leteo y su diletea, entre palabras dadas que la brisa y acariceo, entre palabras dadas solo se hace entendido, atiñe hechizo, careceo, volver a solo se hace, nunca nada entendido, seriterio, su dileterio, ceniceo, entendido su retero, incendido su meterio. Pero mi suspirar es solo acabado más que el viento tiempo, jamás deseo volver a solo serlo, volver a solo crucificar y volver a solo atado, su dileterio es forceo más que el viento tiempo, jamás de la vida entendido retiñe volver a solo atado más que el viento tiempo, tan entendido de la vida entre la brisa, que solo se hace entendido mosquiteo, entendido palomare que solo se hace entendido atado más en el momento silencio que solo se hace tan entendido resentido, tan entendido atemetario, frecuenciario y comiclario para solo